wathi xa ndimamele wathi indlela ebheka eGolgotha entabeni uMadinga ibimfutshane, kodwa kwathi kuba amadoda ayikhokeleyo anezinye injongo zawo, athi masolule umgama ukwenzela into yoba zonke izinto esifuna ukuzenza zizophumelela. Wathi uThixo, ndizawulula nani lo mgama. Uthe ke umongameli xa ethetha wathi la madoda ebheka ngapha ngezawo injongo nje, uThixo naye ubheka ngapha ngezawo injongo, kodwa yena ndlela inye bayihambayo. Uthi uThixo, hambani ngale ndlela nifuna ngayo, kodwa amandla endinawo aza kwenza umgama eniza kuhamba. Zakwenza umgama eniza kuhamba. Ndifuna into okokuba ke nangoku njengoba silapha nje siyayazi into okokuba sihambe lo mgama. Ususela kusasa uzawuma ngoku, ususela ngexesha lokuthabatha kwam isigqibo sento okokuba uzawube lapha, ususela ngexesha othe wachukumiseka ngalo, ususela ngethuba apho wawuva umthwalo wakho, kodwa namhlanje usakwazi ukunyamezela uthi masihambe ngendlela esihamba ngayo ngoba uThixo usinikile amandla. Ndifuna ke into okokuba sonke thina bantu badinga loo mandla sizawuthandaza sivale isibalo ukwenzela into okokuba owakho umthwalo uzungashiyeki ngaphandle. Yabona ke andingomthanda uba nochuku uMarhobo ndihambe ndisetsha iibhegi zabantu ndikhangela imithwalo yabo, kodwa into endiyithandayo umntu ngamnye unomthwalo wakhe. Nam ndiza ndiphethe yam imithwalo mhlawumbi ingaphezu kuneyakho, kodwa eyona nto ndisondela ngayo inye phakathi kwethu, kuba ungaphumi ngomnyango usahamba nomthwalo. Ungaphumi ngomnyango usahamba nomthwalo. Sizawuthatha ke, sizawuthatha ichorus ukwenzela into yoba bonke abantu abacinga into yoba imithwalo yabo bangashiyapha sizokuyibeka kule ndawo. Amandla ngawakho nokugcwalisa